Ассаламу алейкум, қыздар, қандай сіңар денсаулықтарыңар жақсы бол? Бізде альхамдулилла, Құдайға шүкір, жүреміз. Көптен бері видео тартпай қалып, жоқ болып кеттім. Бүгін қайыр әметейін деп шештім. Видео тартайын деп, назыр біз Саймаға барып тауыз. Аяшқан, балдарыз, болбарыз, пикник қылал дедік бүгін. Нештенде жабғыстын жа орталып барат. Ұшы менен бүгін үндай күн әттіңмен суық болшы, бірақ азы Құдайға шүгір саат екі олып қалды, күн жылу кен. Шонқан бүгін бары күшіне отырып келелі дедік. Ұшы мен жа балдар школ башталады, оқып, анан ешке чығалба қалауыз, шо сұрғытта ұжы суықта болып кетші мүмкін. Шонқан біз менен болғылай, еш жаққа қотор болыңыздар, таганса көріп, лайк басып, комментарий жазғанын ұмытпаңыздар. Сіздердің поддержка күтем. Қалам, поздоровайтесь, сіздерім менен. Ассалам. Я. Ұғылбай тат. Несі? Ассалам. Эй. Учраш. Привет. Нет. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Қаққа артауыз? Саймаға, я? Прогулкаға. Аяшқа мүгіт отам. Те, тақта тұрат әмеді. Бүгін айттым қой жаңа саат 14-ді балам ешке шыққан айыбай суық болшы да. Куртка кейіп шыға алып, қайра ешке шыққаннан кейін, ұшты темеге жетіп қанда үйгі қайра керіп, қызымды жұқа кейімден кейін деп, өзім кепкамды кейіп, ұшын қайра шықтық. Шықсағыр ешке қызып кетті шықтайын бүгін. Так, ем ұшыраш қыла. Нет, сен YouTube-қа ұшыраш та. Сүрткі түшөз аз бұрса. На, біз мұнда еміге пикник қылған келдейік. Чыны көл. Ассалам алейкум. Мұнда пицца заказали. Амен, чыны көл жазапты пиццаны. Суши, мен жазадың дұқысын. Алын ашпайсың балам емес, сәсік тестілерің әді. Ачықла. На, балдар менен, шындай біз езіл отауыз. Қандай кен, Нұрбектің балдары? Сіздерге жақ отау? Жату алғыла. Тоды жатқанда үйлі. Білетшілер кіда. Мұнам, дамыздың балдарымын дай жүрелді отырышат. Чоң білет алшық еккен, а? Апи. Чын үлі қандай жағы отауыз, а балдарымен есі алған. Жақшы ле? Да, шүр. Емет отау? Эй, сен чиштейсің, чым чейсің анан мен қызымды. Ет жаны дізі. Күлгендер башқа чоғылан ба? Кушайд, пусть кушайд. Қарап тұр просто, ә, қақап қалбасын. Мені страшно тартылу. Чоғы, аман лесе? Видео ол. Семеге келіп, тамақ үсті жеп, тұсасты ғызып, әмі азыр. Әмеге келдік. Тұртсаға келдік. Морен жанда. Бұл не ұшыл атай? Кімді ұшыл атай? Бүгін балдарымен еч видео нормалі тарталбайта ұсы. Жо сүреткөй нормалі шолбайта ұсы, жо видео тарталбайта ұсы. Ассалам алейкум всем. Сегодня мы отдыхаем на Гавайях. У нас очень много денег. Вот. Так что у нас самая лучшая жизнь. Да, самая лучшая мама. Да. У меня самая лучшая мама. Да. У меня самая лучшая мама. Вы вообще тарталбайта ваш балдар меня нужны чего? Мен кызым болсо ұқталайта аран эме коляскага жаткырдым. Роксон не салдык пиццаларыбыз, нанбыз дагы бар. Аздағы бір жаққа барып отырауыз қойдың. Саға жағатта, жүлі бүлі ентерге алшы. Сен сүйгетші шіне. Жағатта, соны. Шаршан қалдың жоқ. Аз жүлі көз коляска мен жарыш алды десе, мен жарыш пайдады. Қорқыдады. Так что, қыздар қорқыды кен, жалу аттықтар сүйліктерден қорқыды кен. Смотрите-ка вообще, какая красота. Где тут камера? Красота.
Так, вообще. Святый мир, что это? Эй, давай я засниму. Эй, если что, как отпочину и напасть вам. Да. Давайте это, напишите в комментариях, у вас есть в Кыргызстане вот такие вот большие, длинные леса. Мы уже сколько километров прошли, еще не выбрались. Агу. Бұрса дағы күн жылы болса, баскесене келеміз, тоже қыздар менен. Анда уже башка яшкалар сізді. Келешек, бұрса. Жасышты, что? Қошылауызды. 500 метров. Да. Вот, 500 метров уже прошли. Сколько метров? Вроде бы и лето. Жалко, что без папы. Ой, это папа с меня. Папа, ма суши оставьте, папа, ма пиццу оставьте, Жаля, без папы. Пусть папа работает вам. Ну и он, папа, папа же тоже должен пиццу есть, как я. Папа снова. Что, гель тролу? Вы оставили пиццу? Гель тролу? Да, вы оставили пиццу? Нет, сейчас мы сами будем доедать. Папе оставьте. Мам, как тебя? Филя. Хорошо. Мама, мама. Да, вас к себе гляса гляса, мама, или дома останется? Мы придем. Придете? Мама, это оператор. Да, он оператор. А зачем? Азер, что ты гуляешь, вон да, ты не делал. Тут у нас спортом занимаются некоторые люди. Вот, в частности, это девушки и женщины. Да. Келдик, балдарды ойнотол деп. Шақтайны күні да суықтап қалды, хадишка ұқтады. Ақтай ашқан балдарым ойнотшыталар жоғытталым, ғақы кетіп қалшы дүлбейм. Уже үйге чығыш керегілі. Саат уже 6:30 болды ровно. Күні да суықтап келеді, мен жүшіп қалым. Аз қызым тұрғыша үйге кетіп қалшы керек. Тошта біз жұққа кейін алғанбыз, көпкауыз жоқ. Біз сұз айуға келдік. Айуға сонын прогулка қылып келдік. Альхамдулла әзірілі. Аяшқан балдарыз бар. Осы мен үйіме келіп, біз неге чай іштік. Да, қалған пиццаларыз менен чай ішіп. Аяшқан бал менен айуға ұзық чай ішкен келеді. Мен үйге ішіп келген бол бой. Тұқтолдың балар болды үйді. Тұқтолын ап келген бал. Ошы менен ічіп, настока шыға кетішті. Әмі мен әзір әмімді жинап, столдың үстерімді жинап, әртең заказ тортым бар болды шоң бүтірі қалшым керек. Бұрса бүткенден көрстім, өз үзгі үйгі де торт сашым керек. Әртең әжекемдер келеді, әнан кішіне, праздничіне мағылауыз. Әді баланың көрстім сөйлемді. Не ол, әті, тамекін немесін алу ол. Мальчик, что ты там делаешь? Куришь, что ли? А? Нет. Здар. Мінекей бүгін торттарымды бүтірдім, только что. Бұл әме. Үйге жазадым, ичі красный бархат тоже. Бірақ әме сердечкалық шушпа алдым. Нешінде мен формачкам жоқ болшы, сердечканы жаңа тоғылығы ле тортты кессем. Мояғы не то кесе оптырмын. Чоңыра қалып жүріптірмін ошоға. Шағырақ қиын олып қалды. Қайында түмде декорын өпше башқа чағып, бірақ әстерене олып ұжам өтіп қандайын, пұшыла үшін дәлі өп қойын. Бір торт болсы заказ. Мен және айтып қан торттым. Бұны аз бұрса келіп кетшет. Бұл мұн обычный ле шоколадным емімен жазылған и знак бесконечности.
сюда, или дата. Все. Здесь тоже красный бархат. Эки 100 грамм. Эки варам, эки 100 грамм. Бүгүн Мирайда үйгө келип, бизге конокко келди. Келип эле лагман жасады, лагман каттама баягыдай кылып сонун кылып көрсөтөм. Ата-энелерге тортту көрсөтөйүн деп тартып атам. Мына калганы мягы полный Мирайда жеди. Мягын Дамир мен Микечкем ийбак төлөт. Ушу менен видеону бүтүрөйүн кыздар, эмки видеого чейин жакшы туруңуздар, оорубай жакшы жүрүңүздөр. Обязательно лайк басканды унутпаңыздар, подписаться кылганды унутпаңыздар и бөлүшкөнү унутпаңыздар. Сиздерден бир гана сиздерден поддержка күтөм. Жакшы туруңуздар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.